Le uma le agaga faafetai i le Atua i lenei vaega o le aso. Ou te faafetai foi i le Atua ia o se avanoa lelei, ia a o se laolao foi ua mafai ai ona maua lenei polokalame, ia e faatalofa ma faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o le au faafofoga, o i latou uma o lo o maua le avanoa e silasila maimoa mai ai i lenei polokalame. O fea le tafa o le lalolagi o lo o e silasila maimoa mai ai ma e maua mai lenei polokalame? Lau tatalo ia agalelei atu le Atua, ia ma faamanuia atu le Atua. Ou te talitonu o lo o tatou i ai i taimi faigata o le olaga ua le o toe faigofie. Tatou fetaiai ma ma'i, ia e le gata foi lea o faafitauli o le olaga lenei. Ae ou te talitonu ia o le a mafai foi ona fesoasoani atu lenei polokalame. I ai foi sona sao e mafai ona fesoasoani atu ai i lau faafofogaaga, ina ia mafai ona tatou maua le malosi, le gata i lea o le faamalologa mai le Atua tatou te auauna ai ia te Ia, ina ua tatou faalogologo i le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le molimau a le Aposetolo o Paulo e tupu le faatuatua i le taulogologo. O le taulogologo, ia o le Afioga Paia lea a le Atua. Ou te talitonu ona pau lava lea o le auala e mafai ai ona tupu lou soifua ma lou ola faatuatua i le Atua. O lona uiga o le faatuatua, o lona uiga o lo tatou mautinoa o le Atua i lou soifua ma lou ola. Ua tele mea tutupu i le olaga lenei, ae le gata foi lea o le galue mai o le Alii o le lalolagi e taumafai e aveeseina lo tatou olioli ma lo tatou fiafia i le Atua. Ae ua talanoa le Aposetolo, fai mai e tupu le faatuatua. O lona uiga, afai tatou te fiafia e faalogologo i le upu a le Atua, ae le gata i lea o le faitau ma suesue le upu a le Atua, ou te talitonu o le a matua leai se avanoa o le Alii o le lalolagi e taumafai ina ia seetia ese ai lou soifua ma lou ola, ae tatou te lagona ai pea lo tatou fiafia i le Atua. O a la matagi ma sou o le folauga lenei, tatou te malolosi ma tatou auauna ma tatou tumau i le Alii. O le polokalame la i lenei aso, te faamalosi, o le a ou talanoa i le muamua le Samuelu o lo le mataupu e 3 ma le mataupu e 4. O lo o i ai se tala i le taimi na tofia ai ma valaauina ia Eli e fai ma faitaulaga po o ositaulaga i le nuu o le Atua o Isaraelu. Fai mai le molimau o le Tusi Paia, ua vavamamao ia le finagalo o le Atua po o le talanoa mai o le Atua i ia ona po, ona faatulai mai lea e le Atua o Samuelu. Lona uiga fai mai le Tusi Paia, ua tau le oo mai le upu a le Atua, ua seasea ona aumai e le Atua ia ni feau i lona nuu. O le faitaulaga la po o Eli, o le sooupu lea i le va o le Atua ma lona nuu o Isaraelu, e ui mai i le faitaulaga. Lona uiga so o se feau e aumai e le Atua, e le tuu maia e le Atua pe aumai e le Atua i lona nuu, ae ui mai iā Eli. O lona uiga, ia o le fofoga tautala lea o le Atua, o lana ositaulaga e aumai ai iā Eli ia so o se mea e finagalo i ai le Atua. Lea la fai mai le Tusi Paia ua vavamamao i ia ona aso. Lona uiga ua seasea faaali mai le Atua. Fai mai lea o le molimau a le Tusi Paia, ina ua oo i se tasi aso ua tatalo ia le tinā o Hana. Fai mai lana tatalo, le Atua, afai e te foai mai se tama tane, ona ou toe tuuina atu lea ia te oe. Lea la ua tali le Atua i lana talosaga, lea ua foai mai ia le tama o Samuele. Ia ona alu lea o le tinā ua ave ia lana tama iā Eli. O le faatuatuaga atoa o le tinā o Hana, lea la tuuina atu i lima o Eli na te aoaoina, e le gata ina aoao i ala o le Atua, a o le a na tausi ia te ia i mea faaleagaga. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua oo i se tasi po ua valaau mai le Atua ia Samuelu. Ia ona tuu lea o Samuelu ua alu ia Eli, fai mai Eli, ia na e valaau mai ia te au, o le a le mea e te manao ai? Fai mai le tala a Eli, alu ina taoto, ou te le i valaau ia te oe. Afai e valaau mai o ia i le taimi faatonu lea, ia ona e fai lea i ai, fetalai mai le Atua, a o lo o faalogologo atu lau auauna. E i ai le mea lea e tupu i le va o Eli ma Samuelu. Fai mai le molimau a le Tusi Paia, sa taoto Samuelu i autafa o le ato laau a le Atua. Leitioa valaau le Atua ia Samuelu. Lea pei ona ou talanoa i le amataga, fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, e tupu le faatuatua i le taulogologo, o le taulogologo o le Afioga lea a le Atua. O le tele o taimi tatou te fiafia ai e faalogologo i le upu a le Atua, tatou te lagona le Atua fetalai mai. O le upu la a le Atua, o le finagalo lea o le Atua i lou soifua ma lou ola. O le tele o le taimi tatou te faalogologo ai ma tatou fiafia e faitau le upu a le Atua, e tupu ai lo tatou ola malolosi ma tatou manumalo, tatou te tetee ai faaosoosoga a le fili. Lea la fai mai le molimau a le Tusi, sa taoto ia Samuelu i autafa o le ato laau a le Atua. Leitioa a valaau le Atua ia Samuelu. Lea la ua tu i luga Samuelu ua alu fai ia Eli, Eli, na e valaau mai ia te au. Fai mai le tala a Eli, alu e taoto ou te le i valaau. Valaau faalua. O le tala lava lea a Eli, ou te le i valaau ia te oe. Talitonu o lo o i ai se mea o lo o fai ma faaletonu i le va lea. Pe afai tatou te tilotilo i le faitauina o le upu a le Atua, ae le gata i lea, o le alu o Samuelu ia Eli. Mea muamua, o lona uiga, e le i aoaoina e Eli Samuelu i le leo o le Atua. E le i malamalama Samuelu i le leo o le Atua. Le ala lea na ala ai ona alu Samuelu ia Eli, ae fai mai le tala a Eli, ou te le i valaau ia te oe. Te iloa o le tele o taimi tatou te latalata ai i le Atua, ma tatou fiafia e faitau le upu a le Atua, ma tatou auai i mafutaga faaleagaga, ma so o se mea e tautau ai le suafa o le Atua, e iu ina tatou lagona le siufofoga fetalai mai o le Atua. Fai mai na moe i talaane o le ato laau. Lea la ua fetalai mai le Atua ia Samuelu. E le vaai le Atua po o le a lo tatou tulaga, o le a foi le maualuga o tofi, e pei o le tofi lea na faatofi ai ia Eli. E mafai ona faatofi i tatou. Ae afai e silasila mai le Atua e ese le mea la e tatou te i ai, tatou te mamao ma le Atua. Ua na o le tofi e faatofiina ai, ae le fiafia e faitau le upu a le Atua ma leai se taimi e latalata ai i le Atua. Ou te talitonu o le tofi lena la e faamatala e le aposetolo o Paulo. Fai mai Paulo ua o se sume palo tagitagi, po o se apamemea taalili. Lona uiga na o le pao vale, ae leai se mea o i ai. O le ata lena o le tofi e aunoa ma le Agaga Paia o le Atua. Ae po o le a lo tatou faatauvaa, o le a foi lo tatou le amanaia i le vaai a tagata, ae afai tatou te latalata i le Atua, talitonu o le a faaaogaina lou soifua ma lou ola. Toafitu le fanau a Iese. Sa nonofo i totonu o le aiga. Tama tino tetele, masomasoa, teuteutino. Ae sau lava le Atua, faauu Tavita mai le pa mamoe. O le tele o tusi a Tavita ma ana pese o loo i le Salamo, e tusi mai i le togavao. Faafefea ona tatou iloa? O le tele o isi tusi a Tavita la i ai ma ana pese la i ai ina. Fai mai Tavita, le Atua, a ou vaai i lou lagi, ou te ofo i lou matautia. O le a le taimi lea? O le taimi o le tuleva o le po. O le taimi o le oso o fetu ma le masina ma au o le lagi i le po. O le aga na matamata i ai Tavita, o le tele lena o ana salamo e faamatala e Tavita le lagi. Tatou te tau le iloa se mea i le malamalama, ae faatoa tatou loa le manino o au o le lagi i le taimi o le po. E le gata i lea, ae a pese le tama i le po, e ta lana laau e 12 manoa. La e pese i le Atua, pese i le lagi, a la e faafofoga agelu. O le latalata la i le Atua, e le vaai le Atua po o le maualuga, po o le maualalo, po o le poto, po o le leiloa o se mea, po o le tele o au mea, po o le leai o se mea. E leai ma se mea o mea na e taulia i luma o le Atua. Tatou te iloa i le tala le fetalaiga a le Atua, fai mai, ua ou maua Tavita le atalii o Iese, e tutusa lona loto ma lou. E le o se tagata matua lea e maua e le Atua, e tutusa ia lona loto ma le finagalo o le Atua. Fai mai, o Tavita o le atalii o Iese. O le tamaitiiti e tutusa lona loto ma lou loto. O le a lona uiga? Fai mai, na te faia. O le a le mea e finagalo ai le Atua, e fai e le tama lea. E le tautala tuaoi, e le musua. So o se taimi e fetalai ai le Atua, e usitai ma gauai. O le ata tonu lava lena, lea ua i ai Samuelu i totonu o le aiga lea. Te talitonu o le tuleva o le po na valaau ai le Atua. E le i augata, e le i musua, e le i faatagamoe. Na valaau loa o le tama e augofie tu i luga. Fai mai, Eli, na e valaau mai ia te au, o le a le mea e te manao ai? Fai mai le tala a Eli, alu e taoto, ou te le i valaau ia te oe. Leitioa le tala a le Tusi Paia fai mai, aoao a tatou fanau i ala o le Alii. A oo ina matutua, e le toe tea ese ai. E i la le taimi e faitio ai matua i le leaga o fanau. Ua ola ifo le tama ma le teine ese ona auala. E le mafua la le faaletonu ona o fanau, ae e mafua ona o le leai o se aoaiga ua tuufau. Te iloa o le mea lea na fai e le toeaina lea o Eli. A o le mea sili ou te faafetai ia Samuelu, auā na fai lona moega i autafa o le atolaau a le Atua. Sa moe ai, sa aluga i ai, sa fesili i ai, sa faalagolago i le Atua lona ola. Tatou te iloa le tala a le Tusi Paia fai mai e toalua le fanau a Eli, o Hofeni ma Fineaso. Tatou malamalama i le tala fai mai o ni, o ni tama ula vavale, e le faalogo, e le usiusitai, ae na fai ma faitaulaga. E le gata ina amio leaga, ae fai mai le molimau a le Tusi Paia, a omai tagata ma latou tufaaga e osi ai le taulaga, O le Tulafono i na ona po, a aumai le taulaga e mata, tulou, ona aumai laia togi le ulo e faavela ai. E saka ia alu ese uma ma faavela ia alu ese ia le gao. Ona ave lea ma le faitaulaga ia le meat. A o le mea lea ua fai e le fanau lea a Eli, a omai tagata ma taulaga, ua fao, e le manao e tuu i le ulo, e manao e ave mata. E le gata la ina manao i le, i le meat lea ua aumai po o le, o le mea foi lea e agogase, a ua toe ave ma le gao. O le gao la e faaaoga, le ala lea e ala ona tuu i totonu o le ulo, ina ia alu ese le gao, o le gao la, e osi ai le taulaga i le Atua. Ae fai mai le molimau a le Tusi Paia, ua ave ma ua fao e le fanau a Eli. Ua misi iā Eli le aoaoina o lana fanau. Talitonu na vaai i ai Eli, a ua leai se avanoa. Ua le manao e aoao, ua le manao e faatonu. Lea foi la ua sau Samuelu i totonu o le aiga. Lea foi ua musu e aoao Samuelu. Ona valaau laia o le Atua iā Samuelu. Ona alu lea o Samuelu iā Eli, fai mai na e valaau mai. Fai mai loa le tala a Eli, Afai e toe valaau mai ia te oe, ona e fai lea i ai, fetalai mai, a o faalogologo atu lau auauna. Ona valaau lea o le Atua, tali loa ia Samuelu. E le pei ona ou taua, e i ai le taimi e faatofi ai tatou. Na fealuai lava lea o le isi na o le atigi tofi. A ua leai se Agaga Paia o i ai, ua leai ma se mea o i ai. Na malo vale lava lea na o le tofi. Pei lava o le mea lea na i ai Eli. Na ona tau lava o le faitaulaga. A ua ese le tagata la ua fetalai i ai le Atua. E le o le maualuga, e le o le oa ma le tamaoaiga. E le o le tele o tusipasi. E le pei ona ou taua, e leai ma se faitauga a le Atua i mea o le olaga lenei. Tasi lava le mea e taulia e le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le matau i le Atua, o le amataga lea o le poto. Na pau lava lea o le taimi. The time we fear God. And that's the only time we can hear the voice of God in our life. Taimi tatou te matau ai, ola paia, ola mamā i le Atua. Le iti o talanoa le aposetolo Paulo, we must be holy. Why? Because God is holy. O le taimi e ola ai le tagata paia i le Atua ma ola le tagata matau i le Atua, ona tatou lagona lea o le siufofoga o le Atua. Lea la ua valaau le Atua iā Samuelu, a la e pulou le ia fua o Eli. Fai mai loa le tala a le Atua iā Samuelu, vaai oe Samuelu. O le a ou faia se mea ese i le aiga o Eli, e taʻalili ai taliga e lua. E ia pei e foliga mai o le aiga o Eli e taifa taliga o tagata. Ae le o le tala lena a le Tusi Paia. Fai mai e taʻalili ai taliga e lua, o lona uiga, o taliga ia faaletino ma taliga faaleagaga. E i ai la taliga o le loto. Le taua lena o le faalogologo i le upu a le Atua, o le taua lena o le ola paia ma le ola mamā i le Atua, aua a oo ina fetalai mai le Atua, e le fetalai i taliga ia. A talanoa mai le Atua, e talanoa mai i taliga faaleagaga. e fetalai mai le Atua i o tatou loto. Le taua lena o le ola paia, le ola mamā, ola i se olaga gaua'i i le Atua. Aua so o se taimi e fetalai mai ai le Atua ma aumai e le Atua le feau, e talanoa mai le Atua i le loto. Mea la na fetalai ai le Atua ia Samuelu, fai mai o le a ou faia se mea ese i le aiga o Eli. E le gata ina lagona i taliga ia, ae oo lava i le loto. Fai mai lea o le molimau a le Tusi Paia, ua malama le taeao. Fai mai le tala a Eli ia Samuelu, o le a le mea e finagalo ai le Atua? O le a le tala a le Atua ia te oe? Te iloa o le mea lea e maua pe aunoa le Atua ma le tagata. Se mea le manuia o le fesili o le tagata maualuga le tofi i le tagata faaletaualoa. Le tagata sa faamoemoe i ai Isaraelu. O le tautuu upu lea a le Atua i lona nuu. A lea ua fesili i le tamaitiiti. Fai mai, o le a le tala a le Atua ia te oe? Fai mai le tala a Samuelu, o le upu a le Atua, ua uma oe. E le toe au se isi o lou aiga i le faitaulaga. Fetalai le Atua, ou te le toe faamagaloina le pagota o le aiga o Eli. O ai pagota? A le fanau lea lea Eli. Le le ola pea ia o ola a pagota. E totonu o le aiga ae ola saisaitia. Ola e leai se saolotoga. Ua misi iā Eli i lona taimi faatonu ma le taimi e aoao ai ia Hofeni ma Fineaso. Leitio fetalai le upu a le Atua, fai mai aoao le tama ia tusa ma ala o le Alii. A oo ina matua e le toe tea ese ai. Te iloa le mea lea e tupu i le lalolagi lenei. Ua aoao i o tatou ala. O outou alo ma tatou fanau. Aua ne i aoaoina i o tatou ala. Aoao i ala o le Atua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, When they grow old, they will never depart. A oo ina matutua, e le toe tea ese ai. Pe afai e aoao i ala o le Alii. Lea la ua fetalai mai le Atua iā Samuelu, fai atu iā Eli, Ou te le toe faamagaloina le pagota a le aiga o Eli. Lona uiga e foliga mai ua leai se avanoa o le aiga o Eli. Tatou te iloa i le tala a Eli. Ina ua uma ona talanoa i ai Samuelu, fai mai loa le tala a Eli, ua lelei, faia le mea e finagalo ai le Atua. La la ua faalogo Eli, la le toe au lona aiga i le faitaulaga, fai mai na ua manaia lena. Ua leai se agaga o le salamo, ua leai se agaga o le faatoese, ua leai se agaga o le loto maualalo. Ua le fai atu i le Atua, le Atua faamagalo mai lou aiga. Molimau a le Tusi Paia e faamaoni o ia. Na te faamagaloina i tatou. O le tala lelei mo oe mo a'u i lenei aso. O a ni fesetaiga o le olaga lenei? O le a foi se loloto o le olaga o lo o e soifua ma ou ola ai? Aua ne i galo ia te oe e leai se isi e tu faamauga. Maua le agaga o le Salamo. Maua le agaga o le faatoese. Fai mai ua lava ma totoe le alofa tunoa o le Atua e faaolaina ai i tatou. O le taimi e te valaau ai ma le taimi ou te valaau ai i le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, His grace is sufficient to save us. Ua lava ma totoe. Leaga le Tusi Paia o le Atua, o le Atua o le alofa fua lava ia. Fai mai e tele vave lona alofa, ae tele gese lona tosa. O a ni o tatou faaletonu, o lo o tatou i lalo o le alofa tunoa. Ieremia na o lona mataupu e 33 fuaiupu e 3 fai mai Ieremia valaau mai ia te au ona ou tali lea ia te oe. Na ou faaali lea ia te oe ma faailoa ia te oe mea tetele ma le faigata o mea ua e le iloa. May call unto me, then I will show thee the great thing, the mighty things, the things we do not know. Te loa e au ina faaali mai le Atua ma faailoa mai e le Atua i lou soifua ma lou ola le tele o mea, o mea tatou te le i iloa muamua. Le ala lena e taua ai le valaau i le Atua. Leaga e i ai le manatu o le tagata o lona manatu ua na iloa mea uma. Ae fai mai le Atua e valaau mai, na ou faaali lea ia te oe o mea tetele ma le faigata, o mea e le i oo i ai lou malamalama, e le i oo i ai lou silafia ma lou iloa. Fai mai lea o le molimau a le Tusi Paia ua alu le taua. Ua tau Isaraelu ma ona fili, ua o ai Hofeni ma Fineasa. A la e nofo le toeaina ma faatalitali faalogologo o le a se tala mai o le taua. E le i umi lava ae tu mai le tasi i taulealea. Ua tautau lava ua le lava alu i le atoa sola mai ia Eli. Fai atu Eli o le a le mea ua tupu? Fai mai te iloa oe. Ua sosola Isaraelu. Feoti ou atalii e toalua i le taua, Hofeni ma Fineaso. Pagota ia ua feoti le taua. Te iloa e a le faamagaloina e le Atua o tatou vaivai. Tatou te feoti i le lalolagi lenei. Pe a leai se avanoa tatou te foi ai ma faamaualalo i le Atua. Ua le gataina, oti Ofeni, oti Fineaso, ae fai mai, ua faoa le ato laau a le Atua. Le Atua lea sa faamoemoe i ai. Ae te iloa oe le faalavelave. Na ona ave Isaraelu le Atua, tau ina igoa ai. Tau ina faapea leai o matou lea e auauna i le Atua. O matou e talitonu i le Atua. But the life they live is not according to his will. A o le olaga lea e ola ai, e le tusa ma le finagalo o le Atua. Ia foi na e faalogologo i le tele o talaiga ia e faamatala la Iesu, fai mai o le Iesu lava na e tasi. Tasi lava le Iesu lea tatou te tapuai ai. Ae alu le vaiaso atoa e te vaai ai e fitifaai. E ese le olaga la e ola ai. E fai mai la ia te au, leai o le Iesu lava e tasi. Fai atu e leai. Leaga e le oga le Iesu lea ou te talitonu i ai. O le Iesu lea ou te auauna i ai, na aoaoina le olaga ina ia ola i se olaga paia. Le Iesu lea ou te talitonu i ai, lea na fetalai i ai le tusi a Mateio. Mai na ona alalaga le Alii ia, le Alii ia, le Alii ia. Ae na o le na te faia le finagalo o le Atua. O le a le finagalo o le Atua? Faamatala e le aposetolo o Paulo, we must be holy because God is holy. Paia le Atua. Na ona tau mai lava le tala ua feoti ia Hofeni ma Fineaso, ave le ato laau, fai mai le tala a le Tusi Paia. Ua pau i tua ia Eli, ua gau lona ua, tulou. Ua le pau i luma ae pau i tua. O le pau i luma o le ata o le ifo. O le ata o le faamaualalo, o le ata o le tootuli. Ae a le mea lea ua tupu iā Eli? Ua pau taliaga. There's no hope. E pei ona ou talanoa i le amataga. O a matagi ma sou ma le olaga lenei o lo o tatou i ai, o le a foi lo tatou faaletonu? Fai mai le tala a Paulo, ua lava ma totoe lona alofa tunoa e faaolaina ai i tatou. Fai mai le tala a Isaia, e faapei o le maa e togi ma magoto i le moana, e faapena le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua pau i tua, ua gau lona ua. Ua leai se avanoa. Le au faafofoga i lenei aso. A tatou fetaiai ma matagi ma le olaga lenei ona o le galue mai o le Alii o le lalolagi. Manaia ae tatou o agai i luma. Pau agai i luma o le ata o le tulivae, o le ata o le faatoese. Ae leaga le pau i tua. Faamatala i le Tusi Paia fai mai o le tagata e aoaina soo, ae faamaaa lona ua, e le pau i luma ae pau taliaga. Lea na afaina ai le soifua o le toeaina o Eli. Fai mai a o faalogo mai ia le toalua o le ava a Hofeni ma Fineaso. Faalogo mai ia le tinā lea ua oti lana tane i le taua. A o le taimi lea o la e mamafa, e maitaga. Fai mai ona ia faatigā lea ma ua fanau. Te iloa e ese le manaia o le faamatalaga o le faitau lea a le Tusi Paia. Fai mai ua atu faatosaga. Taumafai ina ia ola le tinā ma lana tama. Na manuia taumafaiga. Ona tago lea o le tinā ua faaigoa ia lana tama fai mai o Ikapoti. Le tinā lea o le tinā poto ma le tinā malamalama. Na te iloa ana mea la e fai. Fai mai ua faaigoa ia te ia Ikapoti o lona uiga, ua aveese le mamalu o le Atua. Ua leai se Atua. O le a le mea lea ua tupu i le aiga? Ua gaogao ia le aiga. Ua leai se ositaulaga. Ua leai e Hofeni ma Fineaso. Fanau le tinā lea, fai mai ua alu ese le Atua. O le tala lelei mo oe ma le au faafofoga i lenei aso. Fai mai le molimau a le Tusi Paia o le Atua o ia o le ananafi ma le aso e faavavau. He is the same yesterday, today and forever. Le Atua lea e te talitonu i ai ma ou talitonu i ai, e le i alu ese. E mafai ona tatou valaaulia. Toe valaaulia le Iesu lea. Afio mai i lou aiga. Afio mai i lou olaga. Toe faatulaga lou olaga. Leai se mea e faigata i le Atua. O ia o le Atua tali mai. O le aso manaoga o ia. Tatou fetaiai foi ma ma'i o le olaga lenei, mafatiaga o le olaga lenei. E matuā leai se mea e tasi e faigata i le Atua. Fetalai Iesu, o a mea uma tou te ole mai ai i lo'u igoa, ae tou te faatuatua ma tatou talitonu faatasi i le Atua. Fetalai Iesu, ou te faia lava. O a foi ni avega o le olaga lenei o lo o tatou taumafai e tauave. Le tala lelei mo oe ma a'u i lenei aso, fai mai Iesu, aumai lau avega. Aua tatou te taumafai e amo o tatou te vaivai ai. Te iloa na misi ia Eli le aoaoina o lana fanau. Talitonu na iloa lelei e Eli le soifuaga na ola ai Hofeni ma Fineaso. A o le faalavelave, ua gugu Sakaria ua le tautala. Ua fefe tautala. Ua leai se mea tau o le faamalosi. Ua na le faia ni tonu, ua le mautonu. Ua tiga na iloa e Eli ni mea la e faaletonu, a ua tuu lava. A lea ua aumai e le Atua le feau ia Samuelu. Alu e ave le feau ia Eli. Ou te le toe faamagaloina. Ae mo lau silasila i lenei aso, o le taimi e maualalo ai o tatou loto. O le a le loloto ma le punefu o le olaga lenei? O le tala a le Tusi Paia e aapa atu ma laveaina i tatou. Fai mai le tala a le perofeta, e le pupuu ona aao, e le tutuli foi ona fofoga, e aapa atu, faaolaina i tatou ma tali i o tatou manaoga. O le a sou manaoga o ia? O e manao e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola. O le meaalofa e le faatauina. O i ai foi se ma'i o lua fetaiai ma faapena ona fai ma faalavelave i lou soifua ma lou ola. E leai se mea e faigata i le Atua. O le Atua e leai se ma'i tele, e leai foi se tama'i. Ae mafai e le mana ma le suafa o Iesu ona pai atu ia te oe, faatulai oe. E i ai le galuega e finagalo ai le Atua ia te oe. E manaomia le tatalo o le faaolataga. Taimi o le faiga filifiliga, filifili i le Atua. Pei o Samuelu na moe i talane o le ato laau a le Atua. Filifili e Eli e fai, e fai o ia ma pagota. Alu atu ai ma lana fanau. O lana lea filifiliga. Ae na filifili Samuelu e faalagolago i le Atua. Manaomia le tatalo o le faaolataga. Le a ta tatalo faatasi ma. Faafetai Iesu i lenei aso. Ua ou faalogo i lau upu. Ua ou iloa o a'u o le tagata agasala. E te silafia ou vaivaiga. E te silafia foi le olaga o lo o ou i ai. Ae ou te faafetai aua o oe o le Atua o le agaga lava ia e te silafia mea uma. Faatoese ia te oe faamolemole, faamagalo mai i au agasala. Valaaulia oe Iesu e te afio mai i lou loto. Afio tumau ai. Faia se loto fou mo au. Faatonu ou ala. Taitai ou ala. ina ia ou taunuu i le manuia ma le ola e faavavau. Faafetai Iesu ua e tatala le lagi ma le ola e faavavau mo au. E i ai foi se mai i lenei aso, totonu o falemai i totonu o aiga. Mai Ieremia valaau mai ia te au, ona ou tali atu lea. Talitonu faatuatua e faia e le Atua mo oe lenei aso. Faafetai Tama i lau upu na matou talanoa i ai. Ua iu mai latou o lo o maua le avanoa e silasila mai ai i lenei polokalame. Ua ou valaau so o se manaoga i lenei aso. A o i ai foi se gasegase i totonu o falemai o totonu o aiga. Ua ou valaau i lenei aso e ala i le suafa o Iesu. Pai atu, faamalolo ma faatulai ia te ia. A o i ai se cancer, a o i ai se mai suka, a o i ai se toto maualuga, po o le a lava so o se ituaiga ma'i ua gata le poto ma le atamai o le fomai. Faafetai Iesu auā le taimi lenei e amata ai lou mana fai vavega. Faatonuina le ma'i i lou suafa Iesu. Faasaoloto le atalii ma le afafine o le Atua. Faamalolo i so o se tasi. O ai foi o lo o silasila i lenei polokalame ua leai se loto a mautonu o i ai lo matou Atua totonu o aiga aemaise o Ekalesia. O oe le Atua e te faafilemuina mea uma. Agaga Paia ua ou valaau i lenei aso. Le a se mea e le i oo i ai le tatalo, a ua ou valaau i lou suafa Iesu, e atiati lau silafaga i o latou finagalo ma o matou loto. Faafeiloai so o se manaoga i lenei aso, e ala i lou suafa Iesu. Faafetai Iesu ua e faia mo i matou. Amene ma amene. Ia o le polokalame lena Samoa i lenei aso. E a foi se faamatalaga ua le tautamalii, ia a o se gagana foi ua laaloa, ia matua ia i ina, ae magalo ai sou faatauvaa. Agalelei le Atua ma faamanuia atu i lau faafofogaaga Samoa. Se malama o muamua tatou toe feiloai i lenei polokalame ua faaigoaina o le taimi o le filifiliga. Faamanuia atu le Atua ona o Iesu. Amene. Amene, Iesu e.